Kua rongo katoa tātou i tēnā me tēnā kōrero mō Māui me te Rā i Te Moananui-ā-Kiwa. Engari he aha te tukitukinga i waenga i ngā atua nei? Ka hia rautau te rā e iri mai ana ki te rangi ki te whakamahana i te ao kia ora ai ngā mea katoa. Nāwai rā ka hōhā ia ki te tonotonohia ōna. I te nohonga tuatahi mai o te tangata ki te whenua, i tino tere te rere o te rā i te rangi. I tana kaha riri ki a Tāne mō te papaki i a ia i te whakairinga tuatahi mai ōna ki te rangi. I te whakatakariri o te rā, ka poto te awatea. Ka poto hoki te wā ki te tangata ki te mahi i āna mahi o ia rā. Ka whakatakariri a Māui i tēnei. Ka whakarite ia ki te whakaroa ake i te rerenga o te rā, kia āta haere i te rangi. Ka whiria he taura hei here i te rā, ka rite ngā mea katoa, ka haere a Māui me ana tuākana ki te wāhi e ara ake ai te rā. I te taenga atu, ka hangaia he pātū hei huna i a rātou, ka tatari. I te whitinga o te rā, ka makaia e ngā tāne nei ā rātou kaha, ka hopungia te rā. Ko te kaha o ētahi i mau ki te upoko, ko te kaha o ētahi ki ngā hihi o te rā. Ka mau te rā, ka whakatika a Māui, haere atu ana me tana rākau, ka patua te rā kia tautuku rawa. Kāore i tukua kia kī taurangi rawa ka āta rere ia i te rangi. I ū anō te rā ki tāna i kī taurangi ai. E āta haere ana i runga, mai te whitinga ki te tōnga. Ko te reo te take.